Uroe nyoe beda that. Ha, beda deungon jameun. Generasi uroe nyoe nyang dikheun nyoe generasi milenial. Ha, tantangan jih beda ngon tantangan jameun. Cara tapeurunoe jih pih beda ngon cara peurunoe jameun. Karena meunyoe jameun, aneuëk hana masalah meunyoe iduek i rumoh keudroe. Lam kamba keudroe hana masalah sapeue. Uroe nyoe adak iduek lam kamba keudroe meumasalah. Ha. Na aneuëk ladôm ureuëng sopan, gét, geudidi. Dudoe-dudoe ka gadôh iplueng. Ka ipuplueng lé ngon. Padahai meureuka lam kamba éh keudroe. Rupa jih lam kamba nyan geuhinai meungon. Ka lagée meungon. Na peuteumanan. Ha. Jadi, ureuëng chik uroe nyoe hana geuteu'oh, na ka beurubah peumikiran aneuëk geuh, geupike mantong lagée nyang geuseumiké. Peue nyang ka teungoh geuseumiké, peue nyang sedang dilakukan, nyoe hana sadar. Ladôm na aneuëk gét geudidik dari manyak, sopan, teumaté, tiba-tiba ka keunong sabu-sabu lewat pergaulan. Hana teujalak, aneuëk boh até geuh dudoe ka jeuet keu musoh. Tukang purôi mata menderita udeb geuh 20 peucue. Tantangan-tantangan nyang luar biasa. Meunyoe jameun, masa jameun geuturi teuh droe ateueh teuh gob. Meunyoe jameun masa Beulanda watée ineuk jajah nanggroe, ikirém teuntra ju, ikirém seunjata. Keupeue? Hai, peurtama, jak cok asoe nanggroe, nyang keudua, hai, ipoh ureuëng. Ireuleuh agama. Uroe nyoe hana nan peunjajah. Deungon bahasa investasi abéh nanggroe teurhot keu gob. Sehingga uroe nyoe ya ureuëng Aceh na geuteupeue. Na geuteupeue nyang tanoh Aceh nyoe nyang ata droe geuh, ta ureuëng Islam nyang na inoe hana trok 2% sidroe teuntèe teupeue. Thèe-thèe ka abéh ata gob, dum tambang ata gob. Nyoe jajak hana. Mah tareng wang sagai nyoe ka abéh rhot keu gob mandum. Na aturan, na macam-macam. Ha, sehingga nyang carông peungeuet ureuëng bangai. Ha. Nyang sayang, nyang bangai nyan roh ureuëng Islam, mabéh teumiléh ureuëng Islam. Hai jih nyang teuga-teuga, ilanya nyang leumoh-leumoh, nyang carông-carông, nyang bangai-bangai geupeugah keu boh rurôm. Lagée nyoe teujadi, sehingga istilah teujadi penjajahan gaya baru, perusakan agama gaya baru. Lewat pendidikan, hinan reuleuh agama. Nan peundidikan, yak mita iéleumé, yak peucarông, nyang keuh hinan reuleuh akidah. Pemikiran liberal, pemikiran sesat, pemikiran anti-Islam lewat lembaga namanya pendidikan, kajian, kata. Ya, buat kajian, itanyoe aneuk teuh phon jak sikula SD. Lheueh nyan jak sikula SMP. Lheueh nyan jak sikula SMA. Hinan hana ipeurunoe agama, hana ipeurunoe akidah. Gohlom glah akidah hai. Mamai sambong-sambong, ijak aju watèe trok keudeh kai peugöt kajian tentang tauhid, tentang keutuhanan, ijih cen hana murit turi. Ilmiah nyoe, ilmiah jih, nyang keu peureuséh lagèe aneuk manyak tatiek lam krueng tayue meulang bayi. Tayue langue lam ie raya. Lam mim. Kon langue jih lam mim na. Dudoe kai peugah haba engkon-engkon. Dudoe kai jeuet keu penolong-penolong, pembantu-pembantu musuh Islam. Meunoe-meunoe lah tantangan uroe nyoe. Sisat. Peue sabab? Akibat dasar-dasar Islam hana tersampaikan merata. Tanyoe mandum tateupeue. Wa bil ilmi hayatul Islam, nyan cit ju tapai. Sira wewen tatu'oh keu. Hai udeb seulai lé phon ngon ileumèe. Boh cit pareksa uroe nyoe. Ileumèe nyang wajéb, nyang fardhu ain, hana tersampaikan. Hinan phon ilèe awal kegagalan. Hana sadar bahwa yang terpenting ilèe phon siapa pun beuglah tauhid, beuglah iman, beuglah tasawuf nyang fardhu ain untuk glah akhlak. Na standar ilmu tasawuf yang untuk memperbaiki akhlak dan hati manusia. Meunan cit ilmu yang menyangkut dengan ibadah, ilmu yang menyangkut dengan muamalah dan sebagainya. Nyoe hana tersampaikan secara memadai. Bandum-bandum nyoe yang dipertanyakan adalah dakwah yang hana tersampaikan ke umat Islam sendiri secara memadai. Meunyoe jameun droe ka selesai ureuëng Islam awai, lheueh nyan gob ka peu-Islam mandum. Keupeue geuekspansi terus-menerus untuk geujak peutrok ileumèe Islam. Tapi uroe nyoe, ureuëng Islam ngon droe sabe-sabe Islam han item trok lé. Ha. Nyoe menjadi tantangan. Dayah, dayah. Nyoe sebenar jih pendidikan ureuëng Aceh jameun. Ureuëng jameun hana pendidikan laén, nyang na cit dayah, rangkang, madrasah, geumeunasah. Meunyoe untuk gampông, rata gampông na madrasah, meulasah keu, ka jeuet keu basa Aceh keu meulasah keu, madrasah. Nyan madrasah nyan, nyan teumpat pendidikan. Teumpat peuglah masalah di gampông, na keujahilan, kemaslahatan dan macam-macam, juga pendidikan. Ma uroe nyoe meulasah nyoe nyan uroe nyoe. Meunyoe jameun roh buet-buet geutanyoe, ya, baru udeb meulasah, meu'en cabang kira. Meu'en cabang kira. Jameun kan. Ha. Hai meunyoe uroe nyoe mungken ka mulai udeb majlis taklim. Nyan majlis taklim di gampông pih nyang le takalon nyoe uroe nyoe kan. Ureuëng inong tuha-tuha. Ureuëng agam na cit, pih le ureuëng inong, ramé ureuëng inong. Ureuëng agam na niet, leubeh niet. Adapun nyang generasi uroe nyoe, nyang na beuet ladôm, meunyoe aneuk miet phon mulai aneuk miet SD. Ha, aneuk miet SD. Oleh nyan meunyoe na nyang sambông aneuk miet SMP. Ukuran SMA hana pendidikan lagi. Pakon SD mulai beuet Quran. Beuet alif ba nyang beuet iqra, meunoe macam-macam. Oh lheueh nyan, hai nyoe na, lheueh nyan beuet Quran rayeuk. Lheueh nyan na beuet masalah-masalah bacut-bacut sapeue. Nyan gohlom glah sapeue, ukuran SMA gohlom glah ilmu dasar agama peureulée ka meurawa-rawa. Hana soe tangani. Nyan ka mulai kleuet. Nyan ka hana lé bak pendidikan. Nyan ho gabu, ho gadoh, ho lalo, nyan teuh ho keudroe teuh. Pangkai jak-jak pih na, honda ka na sapo-sapo ka lagèe siloe. Akhirnya nyoe hana cot tangan ni. Padahai nyang teungoh pungo nyan keuh teungoh masa SMA. Geuleuh-leuh buet ka lagèe ureueng pungo hana sono. Nyoe menjadi persoalan. Maka, kegagalan fardu ain nyoe, ileumèe nyoe, umat nyang na i geuniréng-geuniréng tanyoe mandum-mandum. Nyoe kira-kira soe-soe mantong nyang bertanggung jawab dan berdosa? Nyan nyang peureulèe tateupiké. Pertama, nyan taakui kemungkaran. Kemungkaran terbesar gagal tauhid. "Innallaha la yaghfiru ay yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha." Allah hana peuampôn dosa syirik kepada Allah. Hana harapan ampôn meunyoe hana iman. Hana glah standar minimal tauhid. "Wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha." Man meunyoe kon dosa gagal tauhid, nyan na harapan ampôn. Adab geupeugah, "Wa may yamut wa lam yatub min dzambihi fa amruhu mufawwadun li rabbih." Na sidroe ureueng maksiet, takalon kasat mata geutanyoe geuh hana geutobat, ka maté geuh. Nyan jeuet cit tahuköm lé tanyoe nyang nyan langsong asoe neuraka, tapi teuseurah huköm Allah. Yu'adzibu man yasha wa yaghfiru liman yasha. Tapi meunyoe jih meujanji keudroe, la yaghfiru ay yushraka bih. Hana, hana geupeuampôn. Kegagalan nyoe soe nyang sadar? Apa seorang pemimpin rumah tangga sadar kalau istrinya belum selesai tauhid fardhu ain? Nyang wajéb geupeurunoe lakoe, kareuna ka jeuet keu peurumoh geuh. Na aneuk peue bina asoe rumoh nyan ka glah tauhid? Laén. Peue kira-kira lepas dosa seorang suami apabila istrinya belum selesai tauhid? Lepas dosa seorang ibu dan ayah kalau dalam rumah tangganya hana selesai ilmu tauhid dan ilmu fardu ain laén. Karena lakoe nyan wajéb peurunoe peurumoh. Kon bimpeuen tok, ileumèe payah bi. Karena tugas ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Hai ureueng beriman, selamatkan dirimu dan keluargamu dari api neraka. Phon that pangkai, phon-phon that seulaén nyang laén-laén. Lagèe ileumèe. Mak ngon yah wajéb peuseulamat aneuk dari neuraka. Meunyoe tamong lam neuraka, nyan tanggong jaweueb. Tugas, arti seorang ibu, arti seorang ayah adalah menjadi sumber penyelamat anaknya dari neraka. Teungoh uroe akhirat, akai tanyong bak ma ngon yah, "Lôn tamong lam neuraka gara-gara droeneuh. Meudeh meuna kutan." Gara-gara droeneuh keu kana lôn. Oh, lheueh nyan geuh na droe nyang nan teupeu pike keu lôn keu eumpeuen. Ileumèe na teupeu seumiké. Malah, lôn teuingat lôn dari jameun masa mantong lôn beuet MUDI, jak peuteutô-peuteutô, hai mantong lajang jameun, peuteutô lam gampông. Meurumpok ureuëng nyang ka lewat-lewat usia dari lôn watée nyan, nyang sadar, le that geumeungeuluh geupeudaleh ureuëng chik. Ilôn hana roh lé mita ileumé. Pane na ureuëng chik lôn, pane na. Langsong ju beu ka teuga bacut geutiek ju keudeh lam blang ju bantu droe geuh. Nyang toe ngon laôt, peuleueh laôt ju, nyang toe ngon blang, peuleueh lam blang ju. Keunan laju. Hadai leubeh cai. Ha. Meunyoe ka iteu'oh phon pulop iték, pulop iték ju. Hai kon hanjeuet ata nyan, tapi pakon nyan tok. Oleh nyang seumiké singoh-singoh até maté, pui pajoh, pat mita raseuki. Kok ya ka hana, susah hana pui pajoh, hana pat iduek. Ileumé hana meutinggai that. Nyang duek-duek peugah lom, tandeng-tandeng sinyak lom ka sukses, meukeubah hai bèk keudroe-droe ka bèrèh jih, ka lewat jih. Ka na lapangan kerja, ka na sumber kehidupan. Iseumayang na, iseumayang nyang item. Peugah di gajah ka sukses, iseumayang item. Ha. Membangga ka na kerja, ka na rumoh, kok laya rumoh. Itulah cara berpikir ureuëng-ureuëng yang katanya itu orang beriman. Makanya nyang jeuet keu masalah. Cuma uroe nyoe, tanyoe nyoe na tastafi, na sirul mubtadin, na udah, mau ku ka jai that ka meutepat-tepat. Seubeuna jih nyoe watée lôn kalon, lôn kalon. Jameun untuk grak ureuëng keu ileumé majelis taklim ngon sirul mubtadin. Nyang pih rulông sijeumeung. Teupeue that. Karena konsep inan na meudoa keu ureuëng maté, meutrok tu ureuëng ka rara maté tu. Hai ka tuha-tuha, hai ka teuingat keu maté. Nyang muda-muda piké hana maté keu. Inan memang gét cit. Gét, ya. Adalah jih geuh nyan untuk penyelesaian terakhir geuh husnul khatimah. Tapi nyang ureuëng agam hana ka trok geuh. Oleh nyan nyang muda-muda pitan. Ulôn ka peugét tastafi. Até peugét tastafi, pakat beuet, até pakat beuet ka meusapat ureuëng ka lheueh beuet mandum. Ureuëng ka lheueh beuet pakat meusapat lom beuet. Nyang hana ka keutan. Na peugét pengajian, lom peugét pengajian di Pemda nyang rencana untuk peugét pengajian, peugét pengajian keu pegawai. Woi, pakat ya, hai, pakat si ladôm ka tem bupati, pemerintah. Awak ketuk-ketuk untuk peugét pengajian. Telung, ilong nyang trok seurdeng-seurdeng. Nyang non-non jok, kata. Nyang bangku-bangku panyang, nyan pih, nyang bangku panyang ka ijak mandum, hai, ho jak laén. Oleh nyang peubeuet kitab, mahli peubeuet. Ka ni jipeu potai peugah ya. Peugah bermula ini, nya ka pakan bermula, apa ka ni jipeu lom iji. Dengar-dengar dua gar, dua teh hana jambong, dua teh pakat lom. Po tajak beuet lom uroe nyoe keu irok halangai keu. Padahai keu hana po ji. Hai nyoe rot pulaén ka carông, rot beuet cén gohlom glah dah. Hana beh, hana jih lom. Itanyoe roh langsong ata kreueh-kreueh aju. Ka peureusé ka aneuk manyak. Ka aneuk manyak keu sie aju tatulok aju. Kon pisang. Hinan pih na saboh masalah. Peusapat nyang seuit-seuit. Nyang ka seuit-seuit tak peusapat lé. Sementara nyang kleuet-kleuet jih nyoe hana tajangkau. Jih cit kleuet. Maka, uroe nyoe nyan nyang kleuet-kleuet nyan nyoe tugaih peuseuiet. Ya udah, ya ci peuseuiet siat. Meunyoe peusapat ata ka seuiet-seuiet nyang beurangkasoe jih. Ci leupah nyang kleuet-kleuet jih bak peuseuiet. Kiban igob rimueng ipeuseuiet. Rimueng. Icakée teuh, tapi seuiet keunan. Ya, kawan ahli-ahli syirkoh jeuet ikontrol dudoe, lagée diarahkan. Padahai jih rimueng di lauteun. Maka nyang teuharab huda nyoe menjadi penjinak bagi makhluk-makhluk liar. Memang tantangan brat. Meunyoe nyak peugah seumeubeuet nyan hana payah peugah, sikan seumeubeuet droe. Jih sikaum ureuëng, peurtama na ureuëng chik ka beureh geujok jak beuet, droe pih ka beureh, ka item jak beuet. Óh lheueh nyan meunyoe ka tinggai dayah nyan cit ka pilehan aneuk manyak nyan. Hana soe mantong manyak, mantong muda, ikhtilat beudôh awai. Ya, jak theun nyan. Ha, teungeut jih pih ka teulat, bangka gohlom tuboh ka jak puwoe. Meunyoe nyang batat-batat, soe jak dong inan. Ka meukrang-krang imoe. Man ka idong nyan, jih nyan ka manusia pilihan, ya. Awak laén laloi meu'en-meu'en keurôi, jih hinan keurôi, laloe keurôi, beuet lé keurôi, seumayang keurôi. HP tan lé, sapeue tan lé na. Pih siap jih. Hei, nyang luwa jih. Maka masa phon Rasulullah jameun para sahabat, konsep dakwah yaduru bainad dar. Ha, mengetuk door to door. Ha, pintu ke pintu. Tugas. Baca kitab ini, saboh bab nyang geupeugah lé Imam Ghazali. Ha, la yakhlu taqa'udul alim fil bait minal ismi. Bék tapike sidroe ureuëng ka alim jeuet geuduek keudroe geuh rumoh hana lé dosa. Boleh jadi berdosa apabila na jiran iginiring ureuëng nyang gohlom geuteupeue iéleumé nyang wajéb. Teupeue. Na seumbahyang nyang gohlom beureh watée geuseumayang, peue lom nyang gohlom geuseumayang pih. Taduek i rumoh dosa karena wajib melakukan amar ma'ruf nahi mungkar. Cuma bék mita-mita alasan, sabab itu teungku na hadih, na hadih. Ya. Jadi rumoh ipak bagi ureuëng jahé jih bagi bang gulai ya buet. Al ilmu yu'ta la ya'ti. Ya, ya, dah ilmu sebab mun pai deh. Ilmu itu harus didatangi, bukan ilmu datang kepada orang tidak tahu, orang tidak tahu datang kepada ilmu. Nyan hadih nyan keu ureuëng ka na iéleumé, kon keu ureuëng jahé. Bék salah pakai. Kon hadih nyan untuk menghilangkan kewajiban amar ma'ruf nahi mungkar. Amar ma'ruf nahi mungkar harus tetap jalan. Nyoe tabeuet lam kitab, na bab hak lakoe terhadap peurumoh, na hak peurumoh terhadap lakoe. Keunan le bab. Nyan bék salah-salah baca. Keuwajiban peurumoh ateueh lakoe, nyan peue nyang geupakèk lé peurumoh. Keuwajiban lakoe ateueh peurumoh, nyan geupakèk lé lakoe. Nyang bék, keuwajiban lakoe ateueh peurumoh pakèk lé peurumoh. Ingat nyan kewajiban droe, ada peugah kewajiban lakoe droe, harôh beurangkat, harôh theun-theun kupeusakét ilong, harôh theun-theun kuseurapa. Pakon geubaca lam bab salah satu peugah husnul muasyarah geuyue bak lakoe, yue theun-theun seurapa lé peurumoh. Geucok lé peurumoh meuseurapa di lakoe sabab yue theun peugah. Nyan ka salah, ka meulamah brok nyan. Nyang meunan cit, "Al-ilmu yu'ta wa la ya'ti," nyan adab keu ureuëng mita iéleumé. Teutapi, kon alat untuk duek i rumoh biarkan ureuëng jahé geuniréng. Kon alasan keu jak pakék lé ureuëng na iéleumé untuk hana payah jak bi iéleumé, peutrok iéleumé keu ureuëng jahé geuniréng. Meunyoe ilmu yu'ta, al-ilmu yu'ta wa la ya'ti, tapakék keu ureuëng jahé, nyan peureuseh. Lagée tayue jak u rumoh sakét ureuëng pungo. Karena jahé nyoe bagian dari pungo. Kon pungo that jih. Nyoe bajée barô turi. Iya. Ha, tapi keujahilan nyoe no' minal hus. Ureuëng pungo han teupeujak rumoh sakét. Meunyoe geutanyoe gadoh tapeusalah ureuëng pungo, tanyoe-tanyoe pungo. Pungo han pungo hai jak rumoh sakét. Mending ka iteupeue droe pungo ka ijak rumoh sakét. Nyan tutoe tanyoe nyan ureuëng peugah meunan payah tatanyong, nyan seusanteue dua geuh. Jih pungo, iya pungo. Meunyoe ka geuteupeue jak rumoh sakét, nyan tanda hana pungo. Meunyoe pungo, pasti hana jak rumoh sakét. Jadi, hanjeuet tapeusalah ureuëng jih hana geumita iéleumé. Gohlom puléh, watée ka geutuoh, sigoe mita iéleumé. Ka sadar geuh. Uroe nyoe keusadaran teuhadab nyan lé peunteng. Kon peumalém lé phon. Nyang peumalém di ka trok keudeh lam dayah. Maka geupeugah, Nabi geupeugah, "Kun aliman, au muta'alliman, au mustami'an." "Kun aliman, au muta'alliman, au mustami'an, au muhibban. Fala takun khamisan fatahlik." Mestinya kamu itu jadi orang alim. Atau muta'allim, profesi, mita iéleumé, mita malém. Muta'allim nyan mita malém. Au mustami'an, jak deungoe majlis taklim. Jadi, jak deungoe, ya, pat ada iéleumé, jak deungoe. Teuka, ka mita alim malém nyan. Pokok jih keuglah keudroe geuh. Au muhibban, pencinta. Nyang bèk, halikan, khamis, keulompok nyang keulimong. Iga nyan malém pitan. Mita malém pih hana, geudeungoe pih han geutem. Galak pitan. Nyoe kira-kira meunyoe tasurvei, ya, padum persen keulompok nyang keulimong, padum persen keulompok nyang phon? Nyang phon padum persen? Ka na tapeugah survei lom. Nyang alim dari seluruh ureuëng padum droe. Nyang muta'allim memang ka ramé meuseu jih ureuëng jak, tapi padum persen dari ramé nyan? Tapeugah ramé karena dayah ubit-ubit, bilék pih ubit-ubit, han sé meumalot teuk tapeugah teuka ramé. Padahai nyang sui-sui luwa leupah jai. Sang meunyoe 30% ijak u dayah, han lôt lampôh dayah tapeuéh, ateueh lampôh tapeuéh ju. Han lôt. Kok jai mantong. Meuseu jak mita iéleumé nyang geuyue lé Allah untuk peugah peureulée nyoe lagée jak bak peundidikan formal uroe nyoe, ci bayangkan. Jeuet keu mustami' padum persen. Teupeugét majeulih taklim bak saboh gampông. Nyan nyang trok bak beuet nyan padum droe, nyang hana trok padum droe. Ci pareksa pakon keu jahan trok gurée jih. Na nyang gohlom teusampaikan. Maka dari halikan Peuék ilée phon keu muhiban. Beugalak ilée, beugalak ilée. Peunama peusadar. Dibna bahaya gagal ileumé Islam nyang fardhu ain. Óh lheueh nyan dibna beuruntung meunyoe glah ata nyan. Nyan beusadar lé mandum. Watée ka sadar, dudoe seumiké keudroe geuh nyoe kiban cara, pat tamita ileumé, kiban cara droe keu beuglah. Nyan barô duek musyawarah, tapeugét majlis taklim ya. Ya, ka geupeugah keudroe geuh tapeugét majlis. Sesuai ngon droe geuh ureuëng nyan. Nyan hase peubuet trép-trép that. Teukeujot geuh. Maka teupeugét lah, kita cuba peugét training. Ha, dengan pola training. Sehingga timbul pemikiran dan wawasan. Sehingga pikiran hana lé tuék cara seumiké. Teupiké masa depan, kon watée tuha, kon ukeue nyoe. Masa depan beudeuh sampai untuk selama-lamanya. Itulah masa depan manusia. Sadar bahwa manusia punya masa depan nyang hana bak makhluk nyang laén, bak binatang. Binatang beurakhir jih dudoe jeuet keu tanoh, manusia hana beurakhir. Masa depan nyang tiada akhir. Agama geupeutreun rasul untuk manusia itu tata masa depan nyang abadi, nyang dimulai dengan ilmu. Nyan beusadar ata nyan ilée po. Beutrok ata nyan. Man watée lheueh tapeugah tuwoe lé lom, peuingat lé lom. Bék piôh-piôh. Tuwoe siat takana. Jadi, peue keusimpulan jih? Ndak perlu saling salah menyalahkan. Nyang paleng salah ilée phon adalah geutanyoe. Pakon salah geutanyoe? Geutanyoe ka geutitip ileumé lé Allah. Kana amanah Allah. Maka tanyoe nyang phon brat salah teuh. Sabab geutanyoe ureuëng jaga. Ureuëng teungeut that peusalah. Meunyoe hana jaga, ureuëng teungeut jih nyan nyang salah, ureuëng jaga pakon han teumeugoe. Cuman sayang, nyang tukang tugaih teumeugoe pih sama-sama han sép teungeut. Lheueh peugoe-goe ka teungeut droe geuh. Cuman ureuëng, watée ureuëng teumeugoe geukalon ureuëng teumeugoe ka geuéh lom. Meupeugeudong mah. Geucok bantai lom, ka geutamah lom ju. Maka phon ilée sabe keudroe-droe teubeugét jaga ilée, nyang tukang hari-hari nyoe na, nyang jeuet keu hari, tukang teumeugoe yo, yo bubere ilée. Ha. Maka tapeugét organisasi Huda nyoe, kon tuléh-tuléh nan tok laju. Nyan akai jameun nyan ata kana, bék tajak ulang lé geutanyoe, kaseb ngon ata kana nyan. Lalu bék ata kana nyan. Bék tatamah lé, lé tanyoe. Bék tapike han sép, tuléh-tuléh nan dudoe kan. Dudoe ka hana buet sapeue pih. Polom lôn eu bunoe leupah leungkap struktur. Nyan that meunyoe tatayue hana mandum teuingat gata bunoe, iron neupat. Nyan bék tasigoe tatayue, malam nyoe tatayue iron. Nyan keunan kudeungoe baca lôn droe, kadang kutupat lé bagian peue. Teuingat inan baca nan, hana teuingat bagian peue. Nah, kudeungoe hana kuteupeue lé kheun nyoe. Lôn deng-deng baru kai pengalaman. Tanya iron na roh lagèe sina, iron na roh, na iron kuna roh ke. Ketua lôn, ketua bagian-bagian, bagian peue, ketua lôn. Hendak tak ketua, buet, buet gaya ketua. Cuma meunoe kan tuléh ka keuh laju. Tapi fokus ilèe. Ha. Nyoe atra meunyoe tapeugah. Cok tupoksi bantu jih ilèe. Selesai saboh baru tapeuselesai saboh. Nyoe sigoe ju mandum nyang hase. Hai aja, tanyan tarencana mandum taneuk peubuet. Tapi peue tarencana mandum, kan tapeuseuleusoe saboh-saboh ilée. Nyang bék meusaboh na seuleusoe. Fa iza faraghta fansab. Apabila ka seuleusoe saboh, ya, baru beudôh lom. Kan duek, kan piôh, hana piôh jih, piôh teuh maté dia. Karena konsep ureuëng Islam, fa iza faraghta fansab. Lheueh seuleusoe, bangkit lom, beudôh lom. Hana ya. Ha, lanjutkan. Karena sebuah perbaikan butuh proses. Proses jih tadrij, tetapi terus-menerus. Aju-aju, aju-aju, bacut-bacut tapi aju-aju. Nyang bék bacut-bacut hana peubuet. Nyang le tanyoe salah bak peugah. Nyoe kiban ka beureh kheun, insya Allah mangkon bacut-bacut, kheun dang-dang ilée. Nyan teupeugah dang-dang sang-sang teungoh peubuet. Tapi gohlom seuleusoe, ada tapeuriksa sapeue na peubuet. Karab kheun, dang-dang ilée karab. Nyan jeuet karab lagée ureuëng tagon bu. Watée taeu breueh ka lam beulangöng. Óh lheueh nyan kompor ka udeb. Teuntée ka masak bu dang-dang nunggu. Nyan jeuet na peue tapreh. Nyoe kan. Hana masak aju kan neupreh ilée keu. Watée taeu breueh di lampang. Kompor hana udeb. Magak peugah bak geutanyoe, kan bacut-bacut, peue pane bagah aju masak. Jahan jan masak meunyoe breueh mantong lampang ideh. Arti jih beu lam proses, tamong lam proses. Ha, memang han masak laju nyoe. Allah Taala neupeugét sesuatu yang sempurna, dot mampu Allah, tapi menjadi sunnatullah, mandum neujadikan butuh proses. Butuh langkah-langkah. Nyan sagai bék beureuhenti. Manusia si meunyoe phon lahé si bayi lé. Si makhluk paleng laéh lé manusia. Pat bayi nyang paleng laéh selain manusia. Meunyoe bayi nyang teulaéh manusia. Na saboh makhluk rab saban ngon manusia, hana laéh sit lagée manusia, buah. Jih hi-hi karab lagée ureuëng bacut. Ya kan? Tetapi meunyoe aneuëk jih, han saban ngon aneuëk manusia sit. Jipuplueng-puplueng, jipugrok-pugrok, jimak kaya aju. Imumai jih. Ci aneuëk ureuëng, jih meunan. Hase laéh. Tetapi hinan, ha, geupeugét teuk nyang rawat, nyang proses bayi nyoe geupeucarông manusia nan jih mak jih, na akai. Sehingga nyang laéh nyoe ék geupeuseulamat. Geuboh teuk akai. Geujok bak manusia nyang na akai nyoe, nyang paleng laéh-laéh, karena na akai itu, proses nyang laéh nyoe menjadi terkuat. Hinan peureulée akai. Maka, dakwah, Nabi da'iyan ilallah wa rasul, manusia paleng carông neubi pangkat nubuah. Ileumé nyang neureumpok lé Nabi kon lewat taklim, kon lewat ilham, tapi lewat nubuah. Untuk peue? Untuk giring manusia, perbaikan manusia, untuk peugét akhlak manusia. Maka geumeurunoe ileumé Nabi nyan untuk peugét cara berdakwah Nabi. "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Yue ikot Nabi dalam cara berdakwah. Sebuah kerusakan dan sebuah kegagalan iman agama nyan nyang dipertanyakan, dakwah mantong masalah. Cara berdakwah kita masih bermasalah. Dan kelemahan di sinan. Ha, hinan payah ikot cara Nabi. Kiban cara Nabi. Nabi cara pertama, Nabi ahli ilmu. Tetapi Nabi juga ahli strategi di dalam menyampaikan ilmu. Boh trok agama keu ureuëng Badui. Peue rot ilmu Nabi nyang luar biasa? Tok, kon. Meunyoe ilmu Nabi, han mungken jiteurimong lé ureuëng Badui. Meunyoe bit geuba ilmu, ilmiah that, maken mumang i. Karena luar biasa ilmu Nabi. Tapi untuk geutarek ureuëng Badui jih, keu nggak peudeuh carông droe geuh. Geupeudeuh gét droe geuh. Gét. Sehingga peugah A'rabi nyan, ureuëng-ureuëng Badui tamong Islam, teudakwah oleh sikap dan perilaku Nabi. Sikap perilaku dalam berkomunikasi dan berinteraksi. Watée trok rumoh Nabi, geulayani hantom rata beureukat. Dudoe watée jieu terpana ya akhlak Nabi. Sikap sosial Nabi, kemuliaan Nabi bak neupeumulia, inan puah até iwoe jok keudeh u gampông di Langglé keudeh. Hana kuteumé ureuëng lagée nyan. Tak kurasa leupah gét ureuëng. Nyoe ka jeuet tatamong Islam mandum. Hana ipeugah leupah carông, pai ni tak deungoe ureuëng carông. Nyang ureuëng carông ka ureuëng carông. Ya kan? Geutanyoe ureuëng hana carông, hana taturi ureuëng carông. Pat taturi ureuëng malém, nyang turi ureuëng malém, ureuëng malém jih. Nyang ureuëng hana malém, hana taturi ureuëng malém. Bang Banggali peugah malém na curuba. Ya, beda pilai ya. Nyang keujeuet meunyoe tu tapeumalém-malém droe teuh keu ureuëng awam, mangat jih. Hana payah beuet that tadi, jak keudeh bak toko ju. Bloe ija ju, bloe curuba, bloe pakaian. Badan beurayeuk bacut. Mai kalon lé ureuëng, ha, bereh, gaya mantap. Walaupun gaya, ureuëng jah dah dong si. Ha, karena gampang jih. Cuma meunyoe iteupeue lé ureuëng malém, iteupeue nyang kon. Cuman nyang lé ureuëng ka malém. Maka nyang keu jeuet keu masalah ureuëng. Oh, nyang jeuet keu masalah kan bak ureuëng peumalém-malém droe. Habéh kacau gob tu. Baca waga taho, baca kitab, oh, buku jih waga taho ka peumalém droe. Baca teu ayat ngon hadis nyang deungoe ureuëng hana muphom. Hana ayat nyoe, hana hadis. Ka lôn peuriksa meusapat that. Bak soe peugah bak ureuëng nyang meucén dan geuteupeue ureuëng jih pih geuteupat. Kiban teungku na ayat na hadis, hana nyoe, nyoe hana dali keu. Bak soe peugah bak ureuëng leubeh hana muphom lom. Kan tapeugah bak ureuëng buta, hana sapeue na, memang si nyoe bagai nyan si ada beuna pih hana sapeue na, han deuh. Ha. Maka nyoe nyang menjadi masalah. Makanya tugaih huda nyoe, nyoe seumiké. Cuman peurunoe nyang dipeugah uroe nyoe dalam huda nyoe, peugah sayangilah umat. Kiban cara kehadiran huda beruntung bagi ureuëng nyang berinteraksi. Sehingga deungon na tanyoe kehadiran huda beuneujadikan lé Allah sebab bagi kebaikan dan keberuntungan bagi umat. Ha. Nyang kiban cara nyoe nyang gohlom sadar, beusadari. Singoh meurasa beuruntung droe keudroe, untung. Ha, lagée meurasa beuruntung para sahabat deungon kehadiran Nabi. Kok bahagia. Hana tuoh saoh paléh peue jeuet geuh meunyoe hana trok Nabi. Meunan cit kehadiran. Kon untuk mengganggu siapa-siapa. Hanya untuk membuat nyang manusia umat nyoe beruntung. Ureuëng singoh watée ka sadari, pasti berterima kasih. Ureuëng pungo memang watée teungoh tapeuubat ilawan teuh. Lagée cerita jameun ku, ureuëng meurajah siat seuna jameun, kai cok parang dah, ku kai cok parang. Ipicrok ngon parang, ureuëng rajah ureuëng pungo kon ngon parang, ipicrok. Tapi watée ka puléh ka, alhamdulillah. Untông na droen peuubat mah ka hana puléh pungo ku. Pajan terima kasih, watée ka puléh. Meunan si nyoe teungoh hana sadar nyoe ilawan nyoe. Macam ikheun. Tapi singoh watée ka puléh, alhamdulillah. Ha, begitulah kehadiran dakwah. Maksud dakwah nyoe kon dakwah mulut. Seumeubeuet nyan dakwah. Jak ureuëng duek keudè kupi sira paka-paka ureuëng jak beuet nyan dakwah cit. Ha. Pokok jih terus-menerus kapan saja. Ha, meunyoe tapreh dakwah musim Maulud, nyan. Ha, si dakwah meunan. Hai peulom dakwah lawét nyoe musim Maulud. Ha, lheueh dakwah gohlom dakwah, gét biasa cit. Seuseugolom dakwah Maulud ureuëng seumayang meulasa tujoh droe, lheueh dakwah hana sim teuma meulimong tu. Ha, biasa beutôi. Ha, maka nyoe kheueh seubeuna jih nyang peureulée. Ha, nyang peureulée peugerakan jih. Udeb iéleumé, lheueh nyan pakiban menjinakkan nyang liar-liar. Ha, nyoe seubeuna jih tantangan nyang paling besar. Ha, nyang lalo-lalo nyan kiban tapeujinak. Hék memang. Ha, cuman hak nyan meunurot hék. Mulia nyan éh nafit, innal makarim bihasabil makareh. Ha. Kemuliaan sesuai dengan beban. Éh na ék tateun beban, éh nan tadapeuet kesuksesan. Ha, dan tanyoe beutateupeue uroe nyoe, Aceh omong kosong apabila tagaung syariat, tetapi kejahilan terbiarkan. Karena modal pertama untuk menghidupkan agama adalah sukses memerangi kebodohan yang paling mendasar Islam. Hinan mulai. Nah, maka tu peugah, gadôh Islam ngon peuet peukara. Islam nyoe lenyap dengan sebab empat perkara. Pertama, ya'malun bima la ya'lamun. Diberamal tetapi hana iéleumé ngon amal nyan. Yang kedua, la ya'malun bima ya'lamun. Ya. Na iéleumé hana beramal. Beramal hana iéleumé, na iéleumé hana beramal, mandua hana udeb agama. Ha. Oh, na jimat that beramal. Ibadah nyoe, iktikaf nyoe, puasa nyoe, puasa jih, iéleumé that. Nyan han jeuet geubuet sit. Ha, wa kullu man bighairi ilmi amalu, amaluhu mardudatun la tuqbalu. Yang kedua, na iéleumé, hana beramal. Nyan pih menjadi sebab zihabul Islam, hilang Islam. Yang keulhèe, la yata'allamun ma la ya'lamun. Tidak mau cari ilmu yang belum tahu. Han tem mita iéleumé. Ha, tidak mau mencari ilmu. Yang keupeuet, yamna'un nas minat ta'allum, menghalangi manusia untuk mencari ilmu. Ha. Bermacam alasan untuk halangi manusia untuk mendapatkan ilmu. Peuet peukara nyoe akan gadôh Islam. Maka untuk peuudeb Islam, ha, balek jih ju, balek. Pertama, nyang hana iéleumé, mita iéleumé. Nyang keudua, ajak ureuëng jak mita iéleumé. Bék teuga, bék hindari, bék peulaloe ureuëng laén. Ajak. Duek udeb. Ha, pakat, mupakat-pakat. Nyang keulhèe, iéleumé nyang kana amalkan. Nyang keupeuet, jangan biarkan orang beramal tapi tidak ada ilmu. Taeu jimat beramal, nyan jak bri iéleumé keu ureuëng. Ha, peurunoe. Maka nyan tugaih. Ha, nyan ban ka jeuet nyan. Wallahu a'lam bissawab. Ila al-jumu'ah.